Ӏумара дийцина хьадис ду хӀара, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа хьадис ду хӀара. Цхьа бусалба стаг велча, شهد له أربعة بخير. Виъ стага цунна тоьшалла дахь, и дика стаг ма вара аьлла. ХӀун хир ду? أدخله الله الجنة. Дала ялсамани чу вотур ву боху. Аллаху акбар. Виъ стага оцу стагана тоьшалла ди, хьенех дика стаг ма вара. Цо и дира аьлла цхьаммо тоьшалла ди, цо и ди аьлла вукхо тоьшалла ди, виъ стага цунна тоьшалла дахь. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: أدخله الله, Дала чу вотур ву, الجنة, ялсамани чу. Аллаху акбар. ТӀаккха Делан Элчан асхьабаш олу: «Я РасулаллахӀ, – олу, – кхаа мо дахь гӀур вуй и?» – олу. ТӀаккха Делан Элчано олу: «وثلاثة, кхаа мо дахь гӀур ву», – олу. Аллаху акбар. ТӀаккха олу цара: «Я РасулаллахӀ, – олу, – ши мо дахь гӀур вуй?» – олу. ТӀаккха Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ши мо дахь гӀур ву», – олу. ТӀаккха Элчан асхьабаш боху: «Цхьаммо тоьшалла дича ялсамани гӀур вуй?» – аьлла, шаьш цуьнга и ца хеттара боху. Вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийна иза, цара шайга и ца хеттача. Да вист хеттар делара цара цуьнга. Да вист. Ойла ца бел. ЧӀогӀа ду иза. И хьадис имам Бухарис дийцина шен Сахьихь бохуш долчу жайна чохь. Дала декъал дойла вай.